kachungkha ithum hi makuinaiya ko. Missionary kasābing hi khanangda lei. Mamikharar, makatomkharar, ana maningsei, ithumwui meiphung, ithumwui apam hili mission masāmaida. Varivarāwui ngachaili ithumna mashichin kathei, sāzatda khalei hi AI na. Artificial intelligence. Shift sāya thei, ithum shitkasang hi. Meiphung hi, hiwui eina shift sālaga mapaila vāya. Shitkasang katonga, the dependency katonga hi, hili maleithulo. Khamara iwui ning hi, Varena kashung eina NSCP semkahaiya. Aruihon thokda lei technology katonga hi, ina semsangmei, Varena hili sem, ina hi semsangmei, hi mikumona kasemdei. Kha ithumli shift sāya ni. Chili phāmeida. Mobile li zangda khalei technology katonga hi mission center sāya. Mobile li ne. Chili sāya ni. Hi zangzangda yangkhangaila. Lairik pāngaila. Ayala hi pāla jilaga. Chiwui shong, yaoda, yaoda jina. Pung khani shaida. Shok kazang. Thāda shaipao. Ila shaipao. Raotui pao manla shaipao thāda. Nathum chithāda sai. English center hi maningthulo. Hili mobile hi zangsāhaoda, katonga zanghaoda, ithum hili. Even spelling eina tangda. Masāthei tara hi. Thak sākhuida. Calculator la pai. Weather report la pai. Sequencing la pai. Native la pai. Mili identify sāla pai. CCTV recording la pai, laptop la pai, WhatsApp la pai, Twitter la pai, Instagram la pai, Facebook la pai. Katonga hili ithum mili mangahān, chipāli ngahānhao, na chipā eina, kazing thangda kama. Mi katonga hi, i zangzangda. Yangkhangai, nganāngai, shokda khalei katonga chi. Regarding no khai da katonga chi, ana ithum katongli control sāhaida. Israelnaona seinaoli, kachichāwui earring kazao katonga chi, mathāmeikap kachi, phāmeikap kachi sāngai, vāhaida khi shokko. Mathāmeisei, mashokmana. Aja mobile na khi shoklu do. Mai hi yangthungmo. Kha yangtheilumo. Ithum ni reikasang, reikasang hāngna. Reikasang pa hina thuimeida zathaoda, Vareshi nemngai nemngaila ko. Mission work sā hi mayuithuko. Vareshi sā hi, ali khon vai mang maningmana, ali otram mazathaowa ni. Awui kaphaning sākhavai ni. Ithumwui vision hi, mission hi, khareli sā hi, chungna ni. Khiwuivang eina, affection of love maleila. Kachangkhat, Vareli leishiya. Kachangkhat i leishi, kachangkhat kaji hi maleithuda mission field katonga hi. Khiwuivang eina, mazanhaoda, Peter nali leishila. Peter leishirasei, kasāng nungshokhaisei. Kasāngna ali theikahaina, ngarumkahaina, kashok kazang katonga theina. Peter ali ngaimeikap, Peterna ali chungmeikapta yurda zatna, kala shitsangna. Kha nali leishila jida. Nali kha, mai leishi. Haophokli zatda ngahānlākna, kathum shikaida khananghaona. Chiki do, affection of love malei, maleisāda. Ishi ngarā. Kachangkhatna leila. Mission work sāli, Varewui otram tangthui, Vareshi sāli, kachangkhatna wuklung eina, repentance eina, Vareshi sāla, confession sāhaoda, alungna zangthuda, ayarmang vāhaoda, nali leishira da vāhaoda tangli, church sāda tangli, machihaoda kama, khananghaoda kama, malung mazangla kama, aja hi pamda lei, khanganā kapai ni. Kha na kachangkhatna jisa, maka kachangkhat chungmei sāra. Maka kachangkhat mi chungmei sāra. Khanangko. Hi kachangkhat ithumna phaninglaga, khananglāk kachang. Ithum mirin hi, chithāda, vāhailaga, sāpaila. Vareshi hi, by heart na sāhaida, memory na sāhaida, exam kathāli, copy sākhuilaga, mathak matāla, yangkakhuiya, exam pass sāda, kapao mada, pass sāda kahaina, ot pam ot mangā kathem maleila. Kathem mada, pass sānangailala, sakhan sāda, awui lamai mangmada. Kha mark chungda, rank chungda unglala, likhuiakha, yangkhuiakha, pass sāakha, tamhaora, exam kapaida, mai kayākha tamhaora ma. mavāpaila, ot masāpaila, government ali ningchāngla. Pressure chithā lei. Ithum chikathā mirin ringhaowa. Chikathā eina, ara chithāhaora, ara ojābing seihā sāmida, by heart sāmida, ngai ngai da chiwui atam chi, hi masāhaowa. Ningshilsei, hi raila ko, ina hili, makupsangmina khararchan, nana ishi ojāna hāngching kaji, BBC na hāngching kaji. Ithumwui mission, Baptist mission hi, Baptist mission hi. Theising, haokaphok theisāra, ara theisāra, zan dong aji, ojāna hāngmi hāngmida, BBC na hāngmi hāngmida, khamashung khararchan hi mangpakpai mo da hāng. Awo raihao, machine chang, hāngluno, machine. Hi machine, hāngching. Ali marānmi kahai chili, shitsang tikte, Vareshi maningko. Vareshi maningmana. Vareshi masāmana. Vareshi rāli masāmana. Kha shitsangne. Marān khami khami nganing tik. Laga pam. Ngarai pam. Shok thungra da ngarai ni. Rāphungda, atam akhali, rāphungda ngarai na ami malei. Amak lei ngamana ana khi hāngdo, awui naoli hāng. Nao maningla, nao mashokla, ara zai, ara zaila, shokka, sālo da. Awui shitsang ara zada shun, ara shunda haimi kahaine. Thākali yangthu ji. Awui shitkasang mavareshiwui vision rāmahāhai chi akhalatta mang maningla, nao arāzā thotpaida haimi kahaine. Awui shitkasang chi haimi kahai chi kama chi singda khalei dara. Vareshi maningko. Kha Vareshi khisā, khisā da. Ini ningchuk zin, ina ya ngarān, ojā, iwui vang. I khalatta khi khananingna ya. Vareshi pharāngasang, mai RC na, thāla tam, pastor sāda, i khilāk kazang. Ava, Vareshi maningla shitsang tik, laga ava shokmada inaoli, arāzā, haimilaga, shitkasang chi, thotpaida haimi kahaine. Ithum Sunday, Monday masung. Arui Sunday ne, Sunday. Arui ma, hili kahāng katonga chi iya, chang ya. Monday masung ya. Ngayā shimānhaole. Shitkasang hi, mangayā shong shimānser haomei. Monday li, ngateiyanao, ithum hili. Shitkasang ngateiyanao, WhatsApp ngateiyanao. Aja missionary ya, missionary maningluimane. Bible thuklāk eina tamkhui kahai atam, ithum chi tamkhuimane. Kha ara doctrine pemai. Rawui tui hi, Bible tui hi, ordain pemai. Kathem themwui, WhatsApp ina, YouTube ngaka, kathem them kachungkha okathui leihai. Okathui tamkuphainai, Bible katonga tamkuphainai. Kha ithum shitkasangli tarāngaide. Tamkuphaoda, tamvāpaihaoda, ungtamsaihaoda, ithumna chingnākhuihaoda, shitkasangva neutral ungngaila ko. Temmai, ningrāk ko temmai, aja Tangkhul, God khamra chila ko sai kani. Hi kaphā tamchitheida. Hi kaphā hāngchitheida. Alala hāngchitheida. Or, Vareshi hāngchitheida. Mister So and so leida mai. Ina agame mai. Kachihān chi option hai mai. Option hai hai. Chithākha chi malei malei. Option hai. Kala seasonal Christian sāda, churgan, ata hi mang ngasi le, kazinglo kami nungdang ni, zinghang kai, lem ni, ojā thei. Hi kathā Vareshi hi zangda, hi pemai, ina ringhang ni, hi zang zangda. Ithum mai, context ni hāng. Hi kathā hi pem, ngai, ngai zang, ngai zang, ngai da. Ithum Vareshi kasābing hi. Ma Vareshi ni mang stumbling block sāphunghaose. Athum hāngla. Ithum katonga Vareshi sāni, missionary sāni. Kha nana ina mayangli leibing mayangli, ma Vareshibingna hāngmeida khalei thāda. Leilaga ithum stumbling block sāna. Ithum meeting ngaching kaji, rao team tuida leipa hi, athum mabang teihaoda. Ai. Shangbai de Vareshibingda, mate mayangna hāngpaiyo. Ithumli shurngainaola, yangrālaga, mayāngainaola, ai, tui yangthālaga, machinao. Ithum mirin hi phaningyangla. Leikashiya, Manipurwui ava church yaopai, mamuimara. Haokaphok church, mei shāpai, shāpai church, meiphung church pampai miko. Aja, Phungyo Church na center church sāda, UBC leikhalei lei, thāla cha, fellowship church. Imang sāmara. Ya, haophok eina khaninga hai, khipākha mangpaimara. Khipākha ngasāpaimara. Hiya, nganingshangda mazangla chila, zangsāmara. Ava church hi mangacheepaimara. Thāda church hi, ana sāmachipaimara. Ishi shon ko, nashi ana hāngla, message khalei church sāngasakngai ko. Nashi yanglaga, kashur church chungchang lei. Mother church li jihaoda. Mother church li jihaoda tui eina khuilei ko. Kashok kazang katonga, katonga katheine. Na, i katonga kashok kathei, ina thei. Ishi Phungyo kashok katonga thei, ina thei. Sui sālapai, masot milapai, center church, ishi association li khangashit khangaramli, khi kasāli, makhok shonda lei, hina, mi, local church sāhaoda rākā thangda lei. Nashi kashok kazang lo thangthangla ake sāda lei. Theida leine, kashi kasā, ningshar eina. Aja yada, lumthuhai, lummei ngasakngai, lungbingmei ngasakngai, mashunning ngasakngai, mission support hi, hi center sāngasakngai. Lanmang maningla, darkarmang maning wuklung, rao wuklung, repentance, wuklungwui khangachei, transform sāngai, reformation hi transform sāngai, wuklung hi eina, mirin hi eina, tangli thang sāngai, vaisli thang sāngai, thanglākda lei, sālākda lei, hi hāngkharek maningla, chara hāngkharek maning, ojāna, ithum thei. Mathālāk eina sāda lei, mathālāk eina sāda lei. Hi sāngasakngai, ishi church mathālaga, TC mission project tong hi, mission field tong hi, kharing khangareng tong hi, huchinglāksa, thanmilāklu, katonmilāklu, nganingmilāklu, ithum tong nganinglumlaga, Tangkhul mang chānkapaiya, Tangkhul mang mission center sāda, Tangkhul mang kakhanang khang khangaruma church, katongli church, athei kakangai katangai, supply kasā church, rai kasā church, ot katongli kasā khangareng ni avāva naongarāwui vang, khamachuk thāda, sākhami thāda, avāvali chāhānda, amei ngarāli chāhānda, iya, ishāmei ishāvāda, kharā mathāli, chithā sāda. Hāngkashapa manglāwui thāda church, manglāwui uruwok haophokpai church, meiphung, longshim, pulpit church, sāngailāk, sāngailāk. Seihā sāngachonglākda lei ho, sāngachonda. Ina chi kasāng terwui, iya, masāngmana, sāngmana, iya, tao chi. Ina milo, chi iwui maching. Matuingainaoda, mamathālala chi hāngngaina hāngkahai. Chithāda sāngasakngailāka kaji hi, Hebrew 13 wui 3 hāngda, khanang khangarum, ithum khananglāksa. Ringphālāksa, ithum katonga hi, otram ngathalaga, Khrista kharāna tangda, makathalākla, ningshingmeida, chānkapaiya, yangkakapaiya, makānlāk chiya khong, sangkhong thāda, haokhong thāda, leisāngai church sāngasakngai. Mangacheelāklu naongarā, Tangkhul hupkada, katonga. Ishi Phungyo mamashimai. Phungyo masuikapai. Khare Phungyo hi, 79 li kachi. Lungtur eina, nani chungkhuipai. Nao chungda rākai, tini sin leisai, leisai, kha machungnansai. Katonga nani meirāda, seat masangmei, kathak rākaji, hilākhui ni. Ara church haoda chithāni. Kathāla, marākhamei china ningmei lei ko, phasāva, TBC kasāla, kasāla, ava church va, ithum ningmei lei ko. Ithumwui ningmei ko. Eina, Varewui mangāli ithum katongana, church, church li, ninglumchingda lei, katonglākda lei, kala ithum katongli katonmilu, kala center li, department staff saikorali, cabinet secretary saikorali, family saikorali, katonglākda lei, ithum mission, Varewui mission hi, Jishuli, no, jorailaga, avāna phungphung nada, phungyorlaga, ithum Tangkhulwui missionary tongli phungphunglaga, kasā kapaili, yanglaga, ara college, ishi Reverend Doctor Shimlei, L Shimlei, sāi, mai thangna, ada, yanglaga, eina, sālaga, pheichonni, leikhangai leilei ko, eina, katongana chida, sāsei, i hi, lung malamai, hāngpapai, hāngda, theomido, khangui zaiwui da, mikumo kha, khamshung zungzāga, chikhuilaga, ithum, Saklumsei, missionary hi ithum mathā eina nganaolaga, mission center hi kachungkhali sholaga ithum manglā phākhuilāksei. Wuklung phasā, wuklung mang kachida phasā phākhui pa maningla, manglā kachida phākhuila. Church kala association, Varewui shichin mi sāsei kaji hāngngai. Saikorana, nganāngai nganāmi mang, ningshihaira, iwui ningshi, Varewui ningshi masāranu. Aruina hi, isang rāmai rāsei, tamazangmara, ithum ila hi. Thākha eina aja ithum samphang phai, ojā ningshilāka jiakha mi, phun kupsanghaora tamazangmara, asha, ili soda asha sina, ngasāmi. Singya, anaowui sāda tui khayap chi. So, ninglei, pastor ni kachi. Oh, yeah, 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 yeah. Tana ko mai, ninga myo cho. Asa. Proho ithumli kaphaning milu, kayāngkāmilu, khararmilu. Nana sāchitheikahai, nana sokahai, nawui tākam eina sāra sāra. Proho, okathuiwui khamui darkar, arui sāsāra. Shitkasang eina ithumli rāngarummida, kakhalat shokkhavai, leiparei masinglunglaga, narao ikasāwui mirinna, ili lungda kayā tangwuibingwui mirinna, rāzangda khalei katonga, Proholi khangarummei kakhalat, Proholi Proholi ringkhangarum, zatkhangarum, nawui kathi khaningli ringrumda lei, ithum kachihān lei, khanaowa eina tangda, Prohona ithumli nganao thālāk, nawui mirinli ngarumlāk lei, na thālākra kajiwui shitkasang eina ithumli shakngasakmilu. Proho, table hi thamuina, nana thamuina, mikumona. Yonkhavai masāthei, maksai sāra, chili yanglāk khainu. Kha wuklungli yangda, ithumwui atam hi Prohona pāngli horsangda lei kho. Nana ithumli rāthānmilu, rāngarummilu. Kathili eina, kahaolāk eina, nawui lukhamashan, nawui leikashi chi rāshunglāklu da, Jishu Khristawui ming seihā sāna. Amen. Ithum Bible na pāluisei, khuichingda lei, sāchingda lei. Shitkasang ngazekmeikhavai, ringkhangarum hi mashungmeikhavai, kala khanangda chotda khalei hayā hi raikhavai, kala ithum katongawui khangaruma shongzali pāngzinda mangkhangarum shairum sākhavai. Ithumli kachivawui khuimuikahai, phaning yonkahai, makhuikharā mikhuikahai, mashokmalunu. Kala ningmaongda iva makhuiranmaida, ya, i phayon, iwui maphāda machuk sālala, chili manangai. Makalthuikhala, kathar khamashung sākathei mang kakhui maningmana. Kha i kathāwui vang, Prohona sāchitheikahai mangā khongkhai kazang i mahaiya da khuilaga, maningmaonglākla khuingasakngai. Maningmaonglākla ringphālāk eina, phasāwui kashak kazā, ningmachānlāk eina kazālāka, manglāwui kashak kazā eina, ningtonglāk eina ithum khuirumlaga, aring thor mathānpai sāsei. Jishuna sākhuida, hi khuida, hi khuida, hi khuida sā, seihā sāsei. Proho, ithumwui khangazan khavāt, makashung, makashung patai na kaise. Aring thor, nana thikhami chili, nana ringkhui chili, nawui khamā sāzangya asā tangda chili, ithum shitsang patai sāda. Matarkhuida, khamui kakhui eina, nali nganaikhami. Nawui kaso chi, nawui ringkhangarum chi, mi kachivali renew sāngasakmida. Proho, khamui hi ina singkapai thāda, manglāli nana singmida, manglāli ngarumida, phāmeikap kaja, raikapai, mankapai, raisangkapai, somikapai, makongluila ningchingkapai, khanao eina tangda, program eina tangda, ithumli shiruk khuingasak, khuikhangasak azat sāda, khamui singkhangasakmilu, Jishuli seihā